Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaon na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado, ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Buena, Diyos maray na hapon sa Induga Boss. Welcome sa programang 2D sa GB. Aldaw na Sabado. Petsa 7 na po kan bulan na Agosto 2021. Pangaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District of Albay. Pangaran ni Kuya Ronald Baldo dyan sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya to sa paghatod kan programang ini ang sa tuya po pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginginot siyempre ni Chief Operations Officer Justin J. Bolaños with Kuya King Reginaldo, the weatherman. Kauman dyan si Kuya Mundaen, Pading Tots Di Solo, Sir Willis Plana, nayaon dyan po sa Islakan Rapu-Rapu sa Ngunyan. Former Barangay Captain Ian Buena of Kamali Galbay, as well as Jos Barcelon, Carla Briones and Jean Rosandes. Siyempre ang samuya pong mga muses, si Ate Hazel saka si Ate Erika. Kami kabos, nagpapakumusta sa Indo. Siring man naglalaom na kamupuna sa Morena kamugtakan sa mga oras na ini. 12 minutos, makalis na po na alas 4.
Siyempre, ang samuya pong pagtaon ni Diyos Mabalos. Sa gabos po mga frontliners. Lalong-lalo na po itong mga healthcare workers na padagos po na nagtatawakan sa indang serbisyo medikal. Sa lambang saro sa tuya, tangani ikta po makaiwas sa COVID-19. Aba, hala. Nagluwas na baga po ni informasyon ang Department of Health, Center for Health Bicol, Center for Health Development Bicol, na iguana po ni Delta variant digdi po sa satuyang palibot, no? Iyan bagatabi ang pinagtatakutan niya tong variant kan COVID-19 because of its being ano po kayan, virulent, madali po makatransmit, madali makaulakit. Kung sa mga inot po ng mga variants will take around 15 minutes. Tangani po na makatalon sa tuya ang virus. Ini pong Delta variant na ini takes around few seconds. Few seconds lang po para maulakitan kita. Kaya ang pagapudan kan Department of Health, iyo po na padagos asin mulat na magsunod po sa pinagtatakdang minimum health requirement. Yaon dyan po ang tama na paggamit kan sa tuya po mga face mask, siring man face shields. Lalong-lalo na po kung yaon po kita sa matatawong lugar. Dahil po kami magsasawa, maski magkapurod-pud po sa miyang mga dila, sa pagpagirumdom sa lambang saro sa tuya, manungod po kayo mga protocols na ini. At obserbasyon niya to, garo nga daw na didipisilang kita magsunod. Dyan sa mga malls, mga supermarket, sige man ang pagirumdom sa paagi po kan public address system ninda na pakarayon tabi ang paggamit kan face mask as in face shields. Alagad, dakul pa man giraray po anday nagsusunod. So, day na po paghalaton, na kamo po asin na miyembro kan sa indo mga pamilya ang maging biktima kay ni pong COVID-19, lalong-lalo na po ining Delta variant. Maghugas nin kamot, lalong-lalo na po kung kamo hali sa luwas, mapasiri na kamo sa laugan sa indo po mga residensyas. Ani ba nga ni tabi kayan, bakulang kamo tabi ang pinag-uugasan, kundi minakarigos ng una. Minakarigos ng una, bago maglaog sa inda pong kwarto, sa indang sala, diretso na una dumampo sa banyo, kasabayan sa inda pong mga ginamit na mga gubing. Maghugas kang kamot, maggamit ni hand sanitizers. And of course, ini po talaga ang medyo aday ko lang masabutan nga dipisilon sunodon. Ini pong social or physical distancing. May naagyan kita dyan na turuturumpok, mag-uristoryahan. Okay man po na mag-uristoryahan. No di sabi nga ni kaya, nasa panahon kita na abnormal. Kaya an abnormal na sitwasyon needs abnormal solution. So one of the abnormal solution is to break our traditional cultures, our traditional traits, lalong-lalo na po ang ini po bagang pagtaunin galang asin respeto, sa paaginin pagbeso-beso, pag-abrasa, o dahil nang unatabi yan. Ni babaga siko, nagsisirikuhan na sana, sa paagi po kan sa indang tuong kamot. Nagkaiga po nin mga pagbabago sa satuya pong mga tradisyon ikultura. So thank you very much po sa mga healthcare workers niya to. Kaso nakaaging aldaw, last garo kasudma, puga-puga po ang sa indang trabaho sa pagbakuna
dahil last day para po duman sa supply kan Janssen. Maray na apon man po sa mga parantabay dyan to sa bilog na segundo distrito kang probinsya ni Albay. Puntabay dyan sa Rapu-Rapu, sa Manito, digdi po sa siyudad ni Legazpi, sa munisipyo kan Daraga Siring man po dyan sa Kamalig. Kumusta na po kamo? Sana po nagmimerindal na kamo ngunyan. So may mga mirindalan. So wala po mirindalan, makimirindal na sana kamo. Sabi nga ni Kan, maging self-reliant. Dahil na magparaparagda. Ano na tabi man ito nyo, kumusta na? Dahil ako sa imo nakahapit yung kasubagong agat, nagmamadali ako. Taigwa kong kauron digdi kasubagong alas 10 nin pagkaaga. Dahil sa nata mga nusaro, mapasiriyan ko dyan sa imo, mag-uristorya naman kita. Over, sinap ng kamote. O dyan man tabi sa Rapu-Rapu, mga barkada niya to dyan ng mga barangay captain, maray na po man po sa Indo. She's crazy like a fool. Why about daddy cool? I'm crazy like a fool. Why about daddy cool? Daddy, daddy cool. Daddy, daddy cool. Daddy, daddy cool. Daddy, daddy cool. Tawan daw niya to ni Dalan, ining saro pong bareta na sa kuyang naagihan ka nakaagi pang aldaw. Ini po may relasyon dumampo sa saro pong application or application. Ini po may relasyon sa paggamit niya to nin computer. Ini pong application or application kontra corruption, ni-reject databi kan PhilHealth. Sa interview po kan saro pong programa duman sa Metro Manila, programa sa radyo, ibinulgar po ni political analyst Professor Dr. Clarita Santos na may saro databing technology company na libre, libreng itinangro sa PhilHealth ang pinagigibo nindang aplikasyon kangani databi maiwasan. Ito bagang buminutwang anomalya sa diyan po sa opisina kan PhilHealth. Naramdaman dito so pirang bilyon nga nito na pinaimbestigaran sa Kongreso. Alagad ang naging resulta po na liquidate naman databi ubot sabihon nagibuhang kimedyos na magluwas na day po nawara ang kwartang ito kundi ginastos databi sa tamang paagi alagad naudyan supag taonin mga nesesaryong mga dokumento tanganing mapatunayan na legal po ang mga transaksyon. Manungod duman sa 58 billion pesos garito na claims or bako man nga ni claims kundi advance baga ito naramdaman nito ito. So programa kan PhilHealth na paglaog bagatabi kan pandemic garo nagkaigwasinda ni sarong programa na kung saan so mga accredited nindang mga ospital pwede mag-advance payment para dumampo sa mga magiging pasyente kan na may COVID. Naramdaman rin dito na may mga saradit nga ng mga dialysis center nakakubra, nakatipak duman po sa nasambit ng kantidad. So tangani databi day na maulit ito. Nag-opreser ining sarong technology company nin application nagagamiton dapat kang PhilHealth. Tangani po na masiguro na yung mga claims kan mga pasyente dyan sa PhilHealth, bako po
nakukulapulan o dahil nakukulapulan nin korupsyon. Kasabi ba kan sa tuyang presidente, I hate corruption. Pero kan maaraman databi kan nasa pamunuan o sa manihamiento kang PhilHealth na inipong application na ini o program daida pa lang makakaligtas na kabuuan o kalukuhan, tulus-tulus din niyo, Kuya Nald, sinayumahan. Garo, an implikasyon kay niyo, na kung mag-implementar ang PhilHealth gamit ang software application na ini, dahil makakalusot ang mga palusot. Kaya antimano, rejected. So, bantayan ta daw ini kung ano po ang naging kasimbagan o magiging kasimbagan kan sa tuyang gobyerno. Digdi po sa pangyayaring ini. Na ang presidente, maliugot na pinaglalabanan dyan ang korupsyon, alagad, ining sarong ahinsang inikan gobyerno, ining PhilHealth, insigida, inabuan. So, application na madali da tabing madetektaran kay niyo, umaaraman kay ni, kung ang sarong transaksyon, may halong kabuahan. Naramduman ko lamang sarong amigo ko, na nag-isip man ko ta mag-computerize kan saya po pinamamayuhan na opisina. No, di itong computerization program na pinagbubusol niya, magre-resulta tabi ito nin tamang computation sa pagbayad nin buwis. Magre-resulta nin tamang kompetisyon sa pagbabayad nin buwis. Kaya kung i-apply man ito, dahil man may makakalusot na ibang computation. Ay nako, I hate corruption. 25 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Igdiman giraray sa programang Tudi sa GB. Kasuhapon tabi, ayaw na ko dyan sa munisipyo kan maanito, tangani pong i-turn over. Ito pong nagkapirang klase nin mga vegetable seeds para dumampo sa satuyang mga tugang na differently abled persons. So, pigaapod tang PWD. Dati, anapod sa dakayan, disabled persons. No? No di makanusun mang pagdangugon, kapag sinabi mo baga atabi Primong Vicente dyan sa Akal, pag sinabi mong disabled person, garo bagayaon na sana sa gilid, dahil nang nagiginibo. Magparamaan na sana, magparatangad-tangad, magparangirit-ngirit. Dahil na, disabled na eh. Dahil nang pakinabang. Kaya hinali ito, ginibo po na persons with disabilities, PWDs. Ako po, anapod ko sa inda is differently abled persons. So, kaurunta po sa mga opisyalis dyan, sa panginginot po ni Madam Ariola, tama ba ako? And si Ma'am na Neresa Dain, asin na pinag-turn over niya to itong mga seeds para po sa saindang communal and backyard gardens. Aram ko po, ining grupong ini kan mga differently abled persons dyan sa maanito, may dua po ining communal gardens. Karo dyan sa barangay Manumbalay, karo man dyan sa barangay Kawayan. Apuera pa yan kan susainda po mga sadiring mga backyard gardens. So naogma po kita, tamaski nga ni ang mga personas na ining may mga kabyadian, igwa pa man giraray nin makusog na kamautan siring man konbiksyon na magpartisipar sa lado kan agricultural production, maski nga ni limitado sana ang output ninda. No? Dakula po ining agyat duman sa mga personas na mga masarigon pan mga lawas sa Kuya Nalds, pero nag-aasa sa gaanot o sa daplos kan iba. Kaya nga nan, iba po na mga paraoma, abo na magtaranom. Nga ta, sa paglinig ngaya kan tatanuman, sa pagpagal, dahil
Dahil man lamang nagapartisipar o nagtabang ini mga personas na ini, kundi kung maani na, nanginginutan pa sa may sadiri kan tanom. Ha? Mag-ani. Apoy ra pa kayan, grabe ang supog daa. Tan nag-aani sinda, banggi, sudeng nakakailing. Uyugon mo an. Kaya nga ni, sabi kan sarong barkada kong paraom, ano daw nga kung magkaigwa ki batas na sa kada hektarya ngayang tanuman, ha? Sa hektaryang tanuman, 3/4 ngayakan, i-reserve na sa maabas. Kagandang karatula na itong so 3/4 kan 1 hektar, naka-reserve sa mga maabas. Dahil napagpakiraman kan tultol na tao. Completely. Uyugon mo ah. Kaya, tinon-over niya to duman sa grupo, and labi-labi po ang pasasalamat ninda. Ini pong sa tuyang pinagibo na pagsuporta duman sa mga differently abled persons diya sa mga nito. Inline po ini kan na programa ni Kong Joey, yung o project, yung food security project. Sa irarong po kan sa iyang Food Always in the Home program. Kasarabay na dyan po, so naging implementasyon kan ini pong pigapod niya to na edible landscaping in barangay projects. Nakafocus po ini duman sa agrikultura bilang pagtalima sa pangapudan po kan gobyerno nasyonal na plan. So, apwera po kapag turnover niya to kan nasambit ng mga pisog, nagkaigwa man po kami ni na dikit na interaction, and yung mga kaulay niya to ng mga opisyalis kan PWD Association sama nito, nagpahayag man po kan sa inda pong mga kamautan, tiring man yung sa inda mga ekspektasyones ali sa gobyerno, at angani pong matawan man sindanin na nararapat na asistensya. So napagkasararuan duman na magkaigwa po ni na mas hararom asin mahiwas na konsultasyon sa inda, tiring man magiyaan sinda kung paano magkaigwa ki pinagaapod na juridical personality sa paagi po kan pag-accredit kan sa indang asosasyon yan po sa Sangguniang Bayan kan Manito Albay. Devil in the sight, here tonight. By the rivers of Babylon. Bueno, igwa na kita in 30 minutos, makalis na po ang alas 4. Mapadagos kita pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces.
Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado, ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Kong Joey? 1.5 down, 5.5 down, 9 forward. Good. Good 20 feet. Tranquility Base here. The Eagle has landed. Astro, no. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? Bueno, kita nin 35 minutos, makalis na po ang alas 4 nin hapon. Yaw na po kita sa kedawang parte kan sa tuyang programang 2D sa GB ngunyan pong Sabado. Yeah, that's true. Petsa 20, petsa 7 kan bulan Agosto 2021. Maray na po pala kay Charot Ardales. In a drought, no flow, rain wasn't pouring down. Ano tabi Charot dyan sa CP, nagmirinda ka na tabi? Flow was cool, but I still felt burned. Energy up, you can feel my surge. I'm a kill. Bad nagantabay lamang si Ariel, padarang kita nin pizza. Ano tabi Ariel? Pay for progression, I'ma get it. Everything that I do is electric. I'ma keep it in motion, keep it moving like kinetic. Put this shit in a frame. Okay. Bago niya to po tukaron ito pong taro pong batas o panukalang batas na
pinag-sponsoran po ni Congressman Joey Sarte Salceda. Ini pong manungod sa ubako mangga dini ubatas. Wala tari paroon tadi. Ini pong sa iyang pangapudan natawan po ni na karagdagang pundo. Ini pong Research and Development Sector or R&D. Bago niya to yan pagulay-ulayan, sakaypuhan po iyan masabutan kadlabang saro sa tuya na may kamautan tabi na mas lalo pong mapalangkaw ang sa tuya pong kaaraman manungod po sa padalagan kan gobyerno. Lalong-lalo na po sa pangangaipon nin mga paghanap, pagkalap nin importanteng mga datos asin impormasyon na iyo po ang magiging pasisikadan o tungtungan para sa mga kapakipakinabang na mga polisiya para po sa satuyang karahayan, lalong-lalo na ini pong paglaban sa presenteng problema niya to digdi sa pandemic. Mataod-taod pagurlay-ulayan niya to yan kung nga tatakaypuhan an hararom, mahiwas, asin modernong research and development bilang estratehiya sa pag-uswag po kan sa tuya pong banwaan. So, digdingo na po kita sa sarong mainiton na issue para sa satuya pong mga kasaraditan. Lalong-lalo na po kung nagkakaigwanin pasyente ni naghihilang sa satuya pong mga pamilya. Tangunyan pong panahon, dahil baga sa pandemic, ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital, ipinagtagama po yan para sa mga potential COVID patients. Kaya, so iba tabi na mga serbisyo kanasambit ng pampublikong ospital di po sa satuyang palibot o sa satuyang runa, nabawasan. Bala nga ni, may mga insidente tabi, Kuya Nalds, na kung may mga pasyenteng i-refer dyan po sa BRTTH, hali sa mga district, emergency, and municipal hospitals, kay po na mag-apod na kung may bakanting kwarto na pwedeng malaugan kan pasyenteng ini na dadaraon dyan sa BRTTH. Ngunyan pong mga panahon, halos nasa 80 sa 90% nagsasayo matabi ang BRTTH na akomodaron ang mga referrals na ini kung bako man sana mga COVID patients and extreme emergency patients. Kaya ang nagiging sistema, didera po sa mga pribadong ospital, digdi po sa siyudad di Legazpi, siring man dyan tabi sa munisipyo kan Daraga. Iaram niya itong padagos na ang mga pasyente na pinagre-refer dyan tabi sa BRTTH, baka umampoy ni mga milyonarya. Ini po mga karaniwang tao na ang sainda pong income, sapat sana sa sainda pong pagkakan, sa mga gastuson sa harong, and kadaklan, day po nin kahandaan sa gastusan medikal. Kaya kung i-refer niya to yan sa mga pribadong ospital, talagang minakirad. Kasi aram niya itong padagos ng mga pribadong ospital, apoyra kan pagiging service-oriented ninda, kay puan maninda na mag-charge nin mga bayadan. Tagaron negosyo mambagayan para po masustiniran man ang pangangaipo sa operasyon ka nasambit ng mga ospital. Dahil sindang subsidi sa gobyerno, kaya expected niya to na halangkaw ang magiging hospital bills niya to kung dyan pigdadara sa
mga pribadong ospital. An marauton pa dyan tabi Kuya Nalds, kung agadan ka ki deposito kan mga pribadong ospital. Bago kabulungon, agadan kang una ki deposito. May naraman nga ni ako, kasudma pa sa nagaro ini o the other day, o kasudma, may saro po na mga ngaki na medyo bako po maray ang kamugtakan kan nanay, so kinakaipuan po na i-refer digdi po sa BRTTH. Alagad sabi po kang BRTTH, dahil nga as of this moment that we are talking, sabihan niya ito na nag-refer na medical personnel, dahil nga yanin available na kwarto na pwedeng laugang kang pasyenteng yan. Kaya mas maray nga daraw na nindo sa pribadong hospital. So, as advised, dinara po sa pribadong hospital. Pagabot duman, may pigaapod bagang triads. Dahil nga ni po sa pandemic, pinagmamanduhan ang mga ospital na magkondusir ng triads. Kaya part kang na pinagigibo dyan sa triads, iyo po ang pag-swab. Pag-swab sa pasyente, asin kung si isay man ang makakasabay kang pasyente na malaog sa ospital na yan. So dumampasa na, Manoy Tunyo, Pading Lito, pig-agada na sindanin 6,000 pesos para duman sa RT-PCR swab test kan duwang persona. Mahal talaga yan eh. Maray kung so rapid antigen, mga 1,000 lang yan. So dahing kwartang dara, ano ang nangyari? Nag-ano sinda? Nagbaka sakali. Di naragirari sa BRT, siguro nagkaigwa kibakante nin kwarto. Ayun. Salamat sa Diyos ta na akseptar duman. Now, what is my point? Primero, halimbawa itong maaki, natakaipuhan na dahil ka magtipon. Siyam na bulan bagayan, bako yung tabi ko yan, Alz. Siyam na bulan bagaan pag-antisipar kan pangaki. Kisira ko tamang kada bulan, nagdamot ka ki 20 pesos, oral daw, makakatipon ka. Sa kamako kang pinagdadamuton mo, ikan na nagdadawag sa kuyang tatay na nagpapakurukuya ko ikan sa ibong bitis. Bawasan sigarilyo mo, bawasan gin. Halimbawa, ako nagsisigarilyo ka ki 10 oral daw, times gura ano na po ang sigarilyo mo yan, 7 pesos na gayon. Di oral daw nagagastos kang 70 pesos. Bawasi, gibuwasan ng 5. I-save mo so, kabanga, yung 35. I-multiply mo yan sa pirang aldaw anyaon sa 9 na bulan. Igwa ka na ki at least pang emerhensya. No, di ani ba, manday ko masabutan na pagkatapos magpasiram-siram, bahala na si Batman. Ayugon mong gibunin doan. Pagkatapos magparapalagatak, bahala na nga si Batman. Paro yan. Ikadua, na isa batas na po ining pinag-aapod na Enhanced Anti-Hospital Deposit Law or Republic Act 10932. Now, ini po tamiling igwan na kiarog kaining batas. Paadain na naman ang iba magpreparar kan pangaki kan sa ng mga misis. Bako man lang po ini para sa mga pangaki, no? Kundi sa iba pang mga hilang. So, ini databi ang mga dapat tandaan sa irarom kay niong batas na ini o ining Enhanced Anti-Hospital Deposit Law. Sa titulo pa sa natabi ikan batas, nagsasabi na ay pwede nagibuhon na practice or patakaran na magdeposito na bago bulungon. Okay? So ano mga dapat natandaan? Primero, ito nyo, bawal manghingi ng deposito ang mga ospital o klinik
bago magbigay ng basic emergency services sa pasyente. Yun, malinaw. Dahil po ang pamayo or pamagat kang batas na iniyo, Enhanced Anti-Hospital Deposit Law, bawal maghagad din deposito ang mga ospital, klinika, bago databi magtaon in basic emergency services sa pasyente. Ikadua, kung dahil databing ambulansya ang ospital, pwedeng gamiton ang emergency vehicle kang LGU. Gibuon ko naman pong halimbawa sa sakuya pong first-hand information na naresibi. May saro pong ospital na kaya ko masabutan kung tama ini ang protocol na ni sa referral system. Paghali sa ospital, ni-refer sa klinik kang aritsyo. So pasyente, anaram ko, ang ospital baga may primary, secondary, tertiary. Pero sa hierarchy, so pinakamababa ang serbisyo, ma-refer ka duman sa pinakalangkaw na serbisyo sa masunod na mas halangkaw ang serbisyo or mas matibay ang serbisyo. Pako gayod na ospital ka na nga ni, i-refer mo sa sarong klinika. Correct me if I'm wrong. Kasi nalibong subalanak. Paghali sa ospital, rin-refer sa aritsyo. Tamaray databi sa aritsyo, igwanin ambulansya. O ano So ambulansya ang mabulong sa pasyente. So yan, pwede po dang i-repair kang ospital ang paggamit kan emergency vehicle. Bako tabi na i-repair duman sa LGU para bulungon kan RHU. Diretso na po nindo duman sa pinakahalangkaw ang kalidad kan serbisyo ng ospital. Pantulo, kinokonsiderang emergency case ang panganganak at miscarriage. Ayun, emergency case na pala an delivery asin man ano nga ni sa miscarriage so nakwaan. Pangapat, dapat na ipaskil ang mga serbisyong kanilang ibinibigay sa entrance ng mga ospital at klinik. Iyo po inisusaro sa mga narumduman ko, saro sa mga pulisiya na gusto po ni Congressman Joey Salceda na i-implementar yung garumakag kanin menu. Dyan pa sana po sa puwertahan kang ospital, igwa na dyan kimino kan mga serbisyo ninda. Pero baga sa restaurant, ngaya kinanlag 10 pesos ang plato. Kung dakul ngaya ang bawang, 11 pesos. Kung may binating bunay, 15 pesos. Kaya sa pasyente, mamimili kan sa iya man po na klase ng serbisyo. Kung bako man mamili, aram niya kung piraan sa iyang ipiparar na pundo. Panlima, presumption of liability o ang mga ospital o klinik ay dapat managot kung sakaling mamatay o magdulot ng seryosong pinsala sa pasyente ang hindi pag-admit nito sa kanilang ospital o klinik. Sa simpleng pagsabot, may liabilidad ang mga ospital o mga klinik asinsindaan maninimbagan in kaso bawianin buhay ang sinayumahan nindang mga pasyente. Panganom na dapat tandaan, mas halangkaw databi ang padusa para sa mga mabayular kan leng ini. Kung gusto nindo pong maaraman ang laog kay niong Enhanced Anti-Hospital Deposit Law, yung kabilugan kan batas na iniyo, hanapon na lang po nindo iniyo dyan sa internet, ini pong Republic Act 10932. Dakulaon po iniong tabang sa mga kasaraditan. Lalong-lalo na po itong mga pigaapod niya itong nasa laylayan. Sabi ni Vice President Leni, nasa laylayan. Dakulang tabang ini, asin kaipuhan siguro na mahiwas mantabi ining ipaunawa, ipaaram sa sainda.
So thank you very much Databi kay Akbayan Representative Tam Villarin, co-author, at Representative Angelina Tan, Chairperson Committee on Health duman sa Kongreso, siring man kay Congressman Kit Belmonte na iyo po ang nagpasar ka nasambit ng o nag-sponsor sa House of Representatives kay ni pong Enhanced Anti-Hospital Deposit Law. O, igwa na lang kita ni 8 minutos bago mag-alas 5. Diretson ta na po ining masunod niya itong paguro istoryahan. Ini pong manungod sa pangapudan ni Congressman Joey Sarti Salceda para po sa 18% na karagdagan na pundo para digdi sa katuyang research and development sector. Na kung sain, ini pong 18% ining pinag-aagad ni Congressman Joey Salceda, dapat Databi may kaagna sa pundo o sa budget niya to sa maabot na 2022. Kasabay po digdio sa sektor na iniyo, ining research and development sector, kasabay po digdio na mapapakinabangan o magpapakinabang, iyo po ining pag-avail ka iniyong serbisyo kan research and development sector duman po sa mga institusyon na kung saan nakapaloob po iniong Virology Institute of the Philippines or VIP, paro po ini sa mga tatawan nin kapitalisasyon hali duman sa 18% research and development fund, pangani po na makapagtaon nin serbisyo nasambit na pong Virology Institute. Siring man ito po na pinagpaplano man na Philippine Center for Disease Control and Prevention under House Bill 9560 na sponsored man po ni Congressman Salceda, tangani po na magkaigwasindanin supisyenteng pundo siring man kakayahan o ini pong resources. Tangani po na makapag-adal kan mga manlain-lain pong pangangaipo, tangani po na ining mga pabago-bagong mga kahilangan na minaburutwa na sana maadalan nin mahiwas asin hararom, tangani po na makontrolan ang paglakop kan mga ini. Ini pong proposed Virology Institute of the Philippines, House Bill 9559, asin po ini ang Philippine Center for Disease Control and Prevention. Gabos po ini pinag-sponsoran ni Congressman Salceda, asin aprobado na kan House of Representatives sa ikatulo asin pinal na pagbasa or third and final reading kan nakaagi pong July 28, 2021. Okay, 5 minutos na lang po bago mag-alas 5. Balikan ta daw ining mga nag-text sa tuya, nagrereklamo sinda na day mo man nga pigbabasa. Iyo man ang gadaday. Nababasa ko po ang sa indong mga text messages, pati ang sa indong mga chat messages. Kung tapos na ang programa, tas saka ako nabubuksan na berda, sa 5 minutos na nilingon ta kung mga ano niya on digdi. So sabi po ni Willie Balmaceda, maray na hapon tabi Sir Nong, siring man sa gabos na mga paradangog mo. Maray na hapon man tabi sa imo Sir Willie. Kundi ako nasasala, yaong ka dyan sa bakakay, ade. Yaon sa bakakay. Magayunong ko taangunyan ang bakakay na pagpuro pasyaran. Kaya lang medyo limitado na naman bagan sa tuya po na panahon para po magpasiram-siram dyan sa mga magagayo na mga lugar.
kung saan man po ng mga runa or mga area digdi po sa palibot. Diyan sa may 3rd District, no? Diyan sa may pinag-aapod bagang West Coast. Dakulo na dyan tabi ang mga magagayo na mga pwedeng pagbisitahon niya to ng mga beach resorts. Na-develop ng lugar na yan dahil po sa mga naging programa gobernador pa po si Kung Joey, yung kaiguanin mga scanning dyan, environmental scanning, sa mga magagayo na mga potential econautical tourism destinations. Happy listening sa kabos na tropa kan Guardians, Backup Force International Incorporated, Albay Chapter. Uyugun mo ayos niya. Most especially to Master Founder Joe Valenzuela, RMG Corinthians, Dens Anyunevo, RMG Rainbow, Kurt Orense, thanks and more power. O sa mga guardian, sa mga lain-lain na mga chapter, maray na hapon tabi sa Indo. Garo, dakul na ang mga species kay niyong guardian sa day. Naramduman kay itong guardian. So, ikaw baga ki mga triangulo, garo grupo ini ni Secretary Gringo Unasan kang DICT. Igwaman po ako ki mga barkada, mga kabrad. Naginibo kitang honorary member kan teraro man po ni na Sir Abinyon, no? Yan sa Manito. Yan sa Kabit, yung mga bagong initiated or recruited na mga guardians. Asinda po, asin iba pa mga chapters, anaraman ko kanakaaging mga aldaw, nagpartisipar ata sa Brigada Eskwela, nagtarabang sinda sa paglinig sa manlain-lain ng mga eskwelan dyan po sa Manito Albay. So magayon po ang mga katuyuan kan mga araw kayo ni, yung guardians po ni na Bro Edgar Briobo, an aram mo kayo ni dati with Sir Abinyon. May mga feeding programs nga ni sindang na pinagigibo. So, ang problema lang talaga, ini nga ni, ang pabago-bagaan ni status kan o ang quarantine status niya to. Kaya dahil na susustain ang sa inda pong mga activities, na apektaran man kay niong mga advisory na hali po sa IATF sa pagsunod digdi po sa mga protocols niya to during the pandemic. Kaya maski ang mga social services kan mga grupong inio, apektado man kan pandemic, no? Kaya nalalawgaw man sinda. So anyway, maray na punta sa Indo. Asin sa iba pang mga kapatiran, sana po nasa maray kamong kamugtakan. Ano daw kung magtabang na lang po tabi kamo. Magtabang tabi kamo sa pagtikwil. Duman sa mga dahil nagsusunod sa protocol. Halimbawa, nakailing ka dahil nagsusulog ki mask, kung pwede, tawanin doon in mask. Sabi nga ni kayan, tikwilon with a smile. At akon minsan, ano ba talaga, buman matikwil o matino, nadadagit, nag-iiriwalugod. So pag minailing ka mo, luwayan sana. Kundi pasabutot lang, antig sumask tabi nindo pa karayon. O kundi yung mask, luwayan nindong tawanin mask. No? So araw ka na siguro magayod may tabang na kansatuya po mga brothers and sisters, dyan po sa guardians, asin iba pang mga frats, asin mga sororities. Oy, inabot na kita kansatuya pong para mientras na pamamaaram, ngunyan pong Sabado, digdi po sa Tudi sa GB. Sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda kan 2nd District of Albay, sa ngaran man ni Kuya Ronald, dyan po sa control. Ini po giraray si Kagawad nung dawal kan manito, nagsasabing, mapasahinduan ka to ninunganin kagurangnan. Param, bye-bye, I love you so much. Sa Indung Nadangog, ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa Indung pag-antabay. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede
holiday claim. Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay